Anak kecek awak, alun patuik ibu tu maningga lai. Malam tadi galak-galak jo kami baru basanda di tunggak. Bato pagi lah mati je. Baa ndak patuiknyo, Pak? Galak e malam ko, mati e besok pagi, baa ndak patuik? Nyo nan indak patuik, Pak, mati malam kini, besok pagi nampak basanda-sanda di tunggak. Tu yo ndak patuik tu. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت عينيه من جمالك وقلبه من جلالك ولسانه من لذيذ خطابك. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita semua, sehingga sampai saat ini, di sisa-sisa umur kita, masih diberi izin oleh Allah untuk bisa sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak rahimakumullah, urang nan tuo daripado kito lah banyak nan mati. Alhamdulillah, awak sampai kini kan iduiknyo baru. Urang nan alun sampai umua saumua awak, lah ado juo nan mati nan sampai aja. Awak, alhamdulillah, masih bisa menikmati hidup dan kehidupan, dan iduik ko masih bisa kito bawo untuak sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tandonyo nikmat Allah selalu menyertai kito. Amin. Allahumma amin. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi besar kito, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti kita ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dihormati kepada para alim dan ulama, imam khatib bila dan maulana, dihormati pengurus masjid beserta jajaran pengurus, dihormati kepada ketua pelaksana beserta para panitia, pemuka adat, pemuka syarak, seluruh ibu bapak, teman saudara yang hadir pada malam yang berbahagia ini saya hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalun kaji dikamukokan, ambo minta maaf dulu ibu bapak. Baa dek kito nan basamo? Lai diagiah ambo maaf. Sabab ambo sajak iduang ditampuah angok, sajak pusek mulai bakarek, sakali ko manampuah kamari baru. Jadi, mano tahu beko lunak kecek ambo kareh juo manuruik awak. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain ilalang. Iyo tu? Lai ka diagiah ambo maaf? Alhamdulillah. Sampai sudah tantu bakecek ambo jo lai nak. Ambo kalau kanai maaf banyak. Kan alah? Alhamdulillah. Baa mangko ambo maminta maaf bana. Walaupun kito duduak saamparan tagak sapamatang, tapi nan kadar iman kito ndak samo doh, ibu bapak. Ado urang ko mangaji sabana-bana mandanga kaji. Tanak nasi, buok lado, tunggu sabanta supayo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado pareso sia nan diri awak. Satitiak jadian ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolongkan. Tu lai nan batua iman. Tapi ado lo urang ko mandanga kaji, baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado lo tu. Tapi nan takah itu tu apak-apak di kampuang ambo tu nyo tu. Iyo banyak nan takah tu, Pak. Insya Allah di siko samo je nyo. Ayo, ado lo nan takah tu. Iyo tu. Jadi, berbagai macam. Hanyo di awak ibu bapak rahimakumullah, di dalam alakah pangajian iko, kito banyak manimba ilmu. Yang ilmu tu hurufnyo ado tigo, ain, lam, mim. Bacaannyo ilmu. Jadi ain, ain ko bantuaknyo tabukak. Kan iyo nak? Kalau didanga kaji, tolong bukaan pangana awak ka kaji ko. Dibuka. Sudah dibuka ain, lam. Lam ko bantuak mato panciang, kan iyo? Setelah dibuka pangana ka kaji ko, tolong cangkuak ka diri awak, takah mato panciang. Lah sudah dicangkuak jo lam, sudah lam, mim. Mim ko bulek batangkai bantuak anak kunci, tibo di dado tolong dikunci kaji. Tanak nasi, uwok lado lah masak mangko dimakan. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito amalkan. Satitiak jadian ka lauik, sakapa jadian ka gunuang. Kenapa seperti itu? Sebab kito ko ka mati. Iyo ka mati kito ko, Ibu? Iyo ka mati? Batua lah ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati. Kironyo iyo. Baa bantuak urang ka mati tu, bantuak kito ko bantuaknyo. Dicaliak kulik lah banyak anak kanduang, diresek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak anak guguah, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibao duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak, tu lah ampia-ampia tu. Itu mangko kito baribadah. Bilo kito ka dijapuik dek Allah Subhanahu wa Ta'ala, kito ndak tahu. Kan iyo lah. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu dahulu. Kan ndak tantu kito lah. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kalau ajal lah tibo, diterakhirkan indak bisa, didahulu pun indak. Di dalam kitab Al-Hikam Syarah Mutu Manikam Al-Hikam, Syekh Ahmad bin Athaillah mengatakan, "Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar." Mendahulukan keinginan tidak akan bisa menembus tirai ketentuan. Apa yang ditentukan Allah, ndak bisa kito lampaui. Kok mangaji pakaro mati, ibu bapak? Kadang-kadang elok jo malam ko nyo, Pak. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Ibu nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo kecek, ko iyo lo. Iko kan contoh banyak hal. Anak kecek awak, alun patuik ibu tu maningga lai. Malam tadi galak-galak jo kami baru basanda di tunggak. Bato pagi lah mati je. Baa dak patuik nyo, Pak? Galak e malam ko, mati e bisuak pagi, baa dak patuik? Nyo nan indak patuik, Pak, mati malam kini, bisuak pagi nampak basanda-sanda di tunggak. Tu yo ndak patuik tu. Tapi kalau kini mati, kini basanda, bisuak mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah, lah, di balakang. Ndak jadi masalah kalau lampu mati, bisa diiduikan baliak. Ko awak mati. Ko kayo juo, iduik juo, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Baa caronyo awak ka mangaji? Lah, taruih. Berbicara perkara kematian, itu mangko sampai kito beribadah. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali pernah berkata, "Masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya." Ndak tantu awak doh, Pak, Bu, bilo awak mati. Tapi nan jaleh, tangan balipek ka dado, tubuah mamunjua di tangah rumah. Lai banyak urang nan datang, ibu bapak, tapi mambaco innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok tapikia dek awak nasib seorang hamba seperti itu, di sikolah mangko kito pagunokan maso kito untuak mangaji. Di siko masonyo. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo, tenang. Habis. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Abih no. Kadang-kadang alun mati lai, Bu, ka mati baru. Lah diasuah dek kawan maambiak. Memang takah tu faktor alam. Kan iyo nak? Dan kadang-kadang, Pak, kito baitu juo. Alun maningga kito lai, Pak, sakik baru. Lah mulai maranggang isi alam ko juo awak. Lah maranggang urang banyak juo awak, alun mati lai, Pak, sakik baru. Contoh, Pak, kito sakik. Ah, nan kecek urang rumah, kok di lua ajo, ajo lalok baa. Baa mangko basuruah ajo lalok kalua? Kok tibo kamanakan sanak famili, kok sagannyo mancaliak ajo di dalam kamar. Ka lai batua kecek urang rumah lah, Pak? Ka lai, walaupun batua, Pak, tapi awak lah taompor kalua. Ha, iyo batua. Bilo tibo di lua, iyolah, lalok awak di lua. Bisuak urang imah tibo lo baliak. Oi Jo, anak awak lah banyak, tamunyo banyak lo. Samantaro Ajo dicaliak untuak buang aia ketek babimbiang jo baru. Kok di dapua jo Ajo lalok, bah. Jadi, kecek awak, lemak dakek jo kamar mandi. Cubo bayangkan, Pak. Kok lah tibo kito di dapua, Baa Pak, kok ka diopor jo sakali lai, ka balakang rumah kito tidua lai, Pak. Sabab rumah nan paliang jauah kudian dapua ko. Kan iyo ndak? Kini sadang maunjua tubuah di dapua mangana-ngana untuang parasaian. Awak nan mambuek rumah, awak nan indak bisa tidua di ateh rumah. Awak nan mambuek kamar, kini awak ndak bisa tidua di dalam kamar. Maranggang urang banyak, maranggang rumah gagah, maranggang andai tulang. Sia nan indak maranggang jo awak, Pak? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo jo awak doh, Pak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dicari di awak samaso iduik ko. Samo baibaraik lapiak pandan. Lapiak pandan jolong dibali namonyo baru. Saluruah urang ingin duduak di ateh lapiak. Kini lapiak lah lusuah, lah mulai tambuak, taopor ka dapua, paaleh bawang kunik sipadeh. Lah mulai ancua lapiak, diambiak lapiak bacampakan ka balakang rumah. Daulu katuju urang jo lapiak, kini tacampak ka balakang rumah. Maranggang urang banyak, maranggang rumah gagah jo lapiak, sia nan indak maranggang jo lapiak, yaitunyo pandan. Baru lapiak nan pandan jo lapiak juo, lusuah lapiak nan pandan jo lapiak juo, lah tacampak ka balakang rumah nan pandan jo lapiak juo. A nan kecek pandan, walau ancua luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan bialah samo sakubua jo angkau. A ko kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kalau jo Allah kito, ibu bapak, insya Allah salamaik. Oh, mati awak bialah, nan pokok lai jo Allah. Lebih baik mati sekarang dengan Allah daripada hidup bercermin bangkai tapi kafir. Ko dunia kini lah banyak nan kacau balau. Tapi ciek nan awak banggaan mangko betah awak di dalam iduik. Atun nan Allah ado jo awak. Keluh kesah pangana awak, liek kapado Quran, Allah berfirman, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Baa supayo tanang jiwa kito, berjuang kito untuk menebus, baa mangko sampai kito di rasio Allah. Di dalam hadis kudusi Allah berfirman, "Likulli insanin sadarun, wa fi kulli sadarin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana." Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati bernamo kabad. Di dalam hati bernamo kabad, ado hati bernamo kalab. Di dalam hati bernamo kalab, ado hati bernamo fuad. Di dalam hati bernamo fuad, terdapat rahasio. Wa fi sirrin ana. Di rahasio itulah aku, nan kecek Allah. Jadi, mangko taraso rasio-marasiokan antaro Allah dengan kito, lah tibo kito di ati fuad. Wallahu sirri wa ana sirruhu. Allah itu rahasio aku, aku ini rahasionyo Allah. Mangko tibo dari rahasio Allah, tibo kito di ati fuad. Ati fuad ko apo? Ati nan lah tatauk dengan Allah. Di dalam dado ado ati banamo kabad. Hati kabad ko yang mambalakang kapado Allah. Kalau kito berjuang, dapek hati kalab, hati nan babolak-baliak. Kadang-kadang rajin, kadang-kadang pamaleh. Iyo ado lo nan takah tu. Tu ati kalab. Tibo rajin sumbayang, Pak, ndak ado pakai sumbayang sunat, inyo jo nan mambuek sunat. Titibo indak, wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalabua tuncak, wakatu isa badan lalita, wakatu lah subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ah, tu urang ado kayo aja. Ado di siko sakali. Berjuang kito di ati kalam, mako dapek dek kito ati fuad. Yang ati fuad ko apo? Hati nan lah tatap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bajanji Allah, "Wa fi kulli fuadin sirrun wa fi sirrin ana." Bagi tiok-tiok ati fuad ado rahasio, di rahasio itulah aku nan kecek Allah. Zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Ah, bayangkanlah, rahasio kito adalah zat Allah. Tu mangko zat Allah indak barupo, indak batapan, karano inyo rahasio. Kok nampak ujuik Allah, ndak jadi rahasio zat Allah dek Allah. Alah, di situ mangko diumpan jo zikir. Baa zikirnyo seorang syekh ulama sufi, Sayyiduna Syekh Aidarus, baliau pernah berkata, apa kata baliau? "Inna miftahal qalbi zikru la ilaha illallah." Sesungguhnyo anak kunci hati, zikirnyo la ilaha illallah. Wa qalbu batinul insan, wa huwa mahallul ma'rifah. Hati itu adalah batin manusia, tempat bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa batinul qalbi ar-ruh. Sedangkan batin itu adalah roh. Wa miftahur ruhi ismul jalalah, zikru Allah, Allah, Allah. Sedangkan anak kunci roh itu zikirnyo Allah, Allah, Allah. Wa huwa mahallul mahabbah. Roh itu tempat bermahabbah. Wa batinur ruhi sir, sedangkan batin roh itu adalah rahasia. Wa miftahus sirri ad-dhamir, hu, hu, hu. Sedangkan anak kunci rahasio itu adalah hu, hu, hu. Wa sirru mahallul musyahadah. Rahasio itu adalah tempat bermusyahadah. Hati batin manusia tempat bermakrifat kepada Allah, zikirnyo la ilaha illallah. Batin hati adalah roh, tampek kito bermahabbah, zikirnyo Allah, Allah, Allah. Sedangkan roh itu adalah anak kunci roh itu, zikirnyo hu, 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 tempat bermusyahadah. Jadi berzikir apa? Kalau berzikir, insya Allah dijamin oleh Allah hati awak tanang. Sajuak kiro-kiro. Ah, tapi kalau zikir ko ndak ado di dalam diri, di siko nan mambuek awak keluh kesah. Awak mambuek keluh kesah. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, jo zikir ko lah kito lalui sumbayang limo wakatu sahari samalam. Baa mangko sumbayang awak, karano sumbayang ko hubuangannyo jo awak dakek. Kalakuan dalam sumbayang ado ampek. Dari dima ampek ko diambiakkan? Daripado ampek kajadian tubuah nan kasa. Ma kalakuan dalam sumbayang, tagak, rukuak, sujud, duduak. Dari dima diambiakkan? Daripado ampek kajadian tubuah, api, angin, aia, tanah. Api, itu kalakuannyo tagak. Rukuak, angin, kalakuannyo rukuak. Aia, kalakuannyo sujud, sadangkan tanah, kalakuannyo duduak. Jadi, api, angin, aia, tanah, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Ampek kalakuan di dalam sumbayang mempunyai ampek hakikat. Tagak, kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak, kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud, kalakuan aia, hakikatnyo nur. Sadangkan duduak, kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kemudian, rakaat dalam sumbayang diambiakkan dari anggoto tubuah. Zuhur, ampek, duo bati, duo tangan, duo bahu. Kemudian asar, ampek, duo mato, duo talingo. Kemudian magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan tigo tu dah. Isya ampek, duo bati, duo pauk. Subuah duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, Pak, ndak muah ka bawah, ka bawah lah kati. Atau ka bawah jo mangok, ndak muah jo ka ateh, ka ateh lai. Ah, kan batutuik riwayat awak. Ako guno sumbayang. Kemudian sumbayang ko lah ditantukan 17 rakaat sahari samalam. Zuhur ampek, asar ampek, ampek tambah ampek, lapan, untuak mambuka pintu sarugo lapan tingkek. Magrib tiga, Isya empat, tiga tambah empat, tujuh, untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah duo, satu pengampunan doso siang dan satu lagi pengampunan dosa malam. Kan lah pas. A mano nan ka ditingga? Ado ndak? Iko mako sumbayang. Oh, ndak pandai awak sumbayang doh, Buya. Al-Fatihah jo baco, tapi wajib baraja. Sumbayang jan ditinggaan. Al-Fatihah ndak lo dapek doh, Buya. Bismillahirrahmanirrahim jo baco, baco, baco. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tu ndak lo dapek doh, Buya. Ah, mintak dalam ati lai. Karano iduik di ateh dunia ko rancak mati. Sabab urang nan ka iduik banyak no daripado mangaduah, ya. Masa seorang Islam bismillah ndak dapek? Kareh kaji boba. Ko kareh nan ko kalau minta maaf tadinyo nah. Etong awak kalau sudah. Tu ajo lai. Ndak bisa sumbayang tagaknyo sakik. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Indak talok tagak duduak. Tapi duduak pinggua sakik lo, ya. Wa 'ala junubihim, babariang. Babariang rusuak lah sakik lo. Tidua jo manilantang gariak jo tangan lai, Pak. Tangan e bana ni dak ambo lah manggariak lai, Buya. Mato jo dikijok-kijokan. Mato bana ni dak ambo lah mangijok lai. Kito sumbayangan, barati paja ko lah mati ko. Jadi suruah ajo sumbayang lai. Paja mati lah ka disuruah sumbayang. Insya Allah.